Merhaba arkadaşlar, dün çöp toplayamadım ama bugün arkadaşım ve kardeşim ile bir çuval dolusu çöp topladık. Ama daha olduğum çevrede çöp var ama hepsini bir günde toplayamam. O yüzden dinlene dinlene toplayacağım. Ha bu arada uzun video çekmemi ister misiniz ama o da en fazla 5 dakikalık olur. Ha bu arada hayvanlarla alakalı şeyler sorabilirsiniz, elimden geldiğince yardımcı olabilirim, yani arkadaşım ile yardımcı oluruz. Bir de ben bu videoları prim için yapmıyorum, yani baştan diyeyim. Takipçim kadar da toplayamam, kusura bakmayın ama 2 veya 3 kişi ile çok zor. Bu videoları çekerken bana yardım, kardeşime ve arkadaşıma teşekkür ederim. Bir de bana destek olan babaanneme teşekkür ederim. Su koymayı unutmayın kapıya.